Angona, angona, ka buga tambarin soyayya. Angona, angona. Kai, masha Allah, ɓangal kam ɗum barka. Kai, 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 masha Allah, ɓangal aljanna duniya. Hande an wona saare am. Wallahi. Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Kai, noy a laari saare man kam? Wooɗi du? Saare wooɗi wallahi. Ɗo deydey on. Ko ɗume, masha Allah. Saare man mawni du? Ɗo mawni sosai. Hande yelo am hewtake. Allah. Belɗum nananmi jotta ɗo. To, amarya, jotta kam haa mi nasta nder. Tefu babal a jooɗa, haa mi wara jotta ɗo ni. Lallai yau ni na yi dace da kyakkyawa mai kyawun burgewa. Amarya yotti, war saanu mo. Mi wi'i ma amarya yotti, umma le, ndillen. Mai gida, mi ɗon juula on. Ai ko haa diina ɓe wi'i to debbo ɗo juula, to gorko maako ewni mo o acca. To o anndaa o ɗo juula du? Jotta kam naa a silmini na, ummo en dilla kadi le. To mi nani. Haa toy mi woni? Mi anndaa haa mi woni. Yeccam le haa mi woni Barɗele. Mi laaray alaama risku haa saare ɗo. Yeccam haa mi woni. War saanu miiko ma. Mi ɗo wara. Yawɗa. Amarya, alkawal yottake. Kai, mi ɗon nder belɗum hande. Alkawal amin ciki hande ɗo. Hande ndaa ma nder saare am. Amarya, alkawari ya cika, aure daɗi. Alkawari ya cika. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Jaɓɓaama be warugo. Mi jaɓɓi ma amarya. Jaɓɓaama be warugo. On wari jam? Amarya, be ma mi wolwata, mi wi'i jaɓɓaama be warugo. Amarya. Jam ɓandu na, adda? Jam. Noy somri? Ɗo a warji na? To, boɗɗum kadi. Amarya? Ɓangal ɗum belɗum. Wallahi, gorko am. Ɓangal belɗum. Allahu akbar. Allah mawɗo ceniiɗo. Wallahi. Amarya, amarya, ummu jooɗu, ummu. Min nani belɗum irin tarbiya je a heɓi haa saare mon. A yi no o ɗo mawnina ma? An bo a joga mo hakkunde ma be Allah. A faami? An woni mawɗo, kanko bo pamaro. Yawwa. Belɗum ɓangal kam, a ɓaŋa, nden bo saare ma ɗo jooɗi jam. Kanjum woni belɗum ɓangal man. Banni. Amarya, amarya. Mi yecci ango am. Kai, amarya bo boɗirka ɗon kam. Ndikka a yaha itta gaarewol ɗo du, heɓa an fu a feeca seɗɗa. Ko ɗo fottina be ma, woodi numol. Ango am kadi. Kai, hande wai mi ɗon ango ma. Belɗum tan heyyam. Haa mi wara kadi. Ango am. Na a adda am. Ba a yi mi wari haa saare ɗo, banni a tammi fa'ugo kuujeeji ma a dilla. Kai. Alhaji wardi ango. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Laaru ko waɗi Hasnu. Ko a waɗi banni? Ko mi waɗi fahin? A mo'inay suudu amarya? Min vo'inata ma suudu amarya man na? Na mi yerɓi Salisu be ceede mi vi o wara mo'ina suudu amarya du'a ɗo? Min mi laaray mo. Ko mi laari mo ma, wallahi mi mo'inta ma suudu nga nastina debbo nder ton. War. Laaru. Taɓɓi kadi. A laari? Laaru nden o acci suudu ɗo. Mi yerɓini mo ceede ngam o mo'ini ma suudu ɗo. Amma laaru, o ɗo juula, amma ɓernde maako ɗo ɓawli kurum. Ko mo'unugo mo na, laaru no acci suudu ɗo, hakke ngayandi meere. Sina an ma bébé am, ko hawti ma ɓaŋgo debbo dakkiiɗo? Na min yiɗi bébé, na min yiɗi, haala saaro on mi tokki. Ka hawtay sam. Goonga. Amma ta daamu hoore ma, mi tammi laɓɓingo saare ma ɗo tas tas. Mi nani ɓernde am de'iti wallahi, mi nani belɗum. En dilla a laara suudu to man fuu. En dillen. Laaru, laaru. Taɓɓi jamo. Ɗume mi laarata ɗo? Ni, laaru ni. Ndikka en dilla ma, ta kacceli man mema ma waɗa, eh? Amma o dakkiiɗo kam. Noy no o accata suudu banni? Saare manga banni o acca ɗum nder salte. Wallahi o dakki. Allah o dakkiiɗo. Filtu haala maako banni, mi yiɗa laarugo kuujeji banni. Filtu mo. Kai, mi yiɗa ɓernde ma metta. Kuujeji banni. Hey, mi ɗo barra ma. Ta meeta yecca mi salteejo. Accu mo o wolwa, amma na an. An fu mi barri ma, ta meetu wolwunugo mo. Saalu nastu nder. Saalu nastu nder. Ɓii mallum ronay haali mallum. Laaru mo. Dillen baby. Dillen. Hande ɗo dow dow mi ɗo nanam. Artu nastugo amarya. An maɓɓa ɓaawo. An jotta ɗo kam min on watti maccuɗo ma. Daru. Allah mo'ina ma a jooɗa be hakkilo. Bismillahi. Yawwa. Hande waɗi lebbi noy? Waɗan, wallahi, waɗan, waɗan. Allah holli amin nyalawma may. A andi du, mi ɗo lartam ha nder ɓiɓɓe gite ma. Be goonga bo mi ɗo yecca ma. Kayya, kayya, an bo. A andi haala man sai feere. A ɗo laara hunde bana banni bo kam. Ɗume banni? Kayya, an bo waya amarya. Ɗume a hafi? Ɗo pat je ma. A looti am maaraaji ha noppi am sukki, mi nanata boɗɗum ma jotta. A andi ko mi yiɗi jotta? Gertogal ngiɗmi nyaamugo. Mi nani, ɓuri duuɓi en nyaamay gertogal ha saare ɗo jotta. Mi yiɗi mi nyaama. Ha yaasi mi ɗo laara hunde, mi ɗo moɗa tuuɗe jotta, ha saare bo waɗi a yiɗi. Gertogal mi yiɗi nyaamugo. Mi waddinte gertogal man. Ok. A andi an kam mi fotay mi. Ya waddinam jotta. Noy a nastirta suudu am a silminta? Moy mi silminta? Silminango ɗume mi waɗinte? Min na hunde feere waddi am haɗɗo. Mi wari ha mi hokka ma shawari e bo mi barra ma. A yaawa a accinam saare ɗo hiddeko ɓernde am metta. Sina non hunde may tammay welugo. To noppi nani, ɓandu hisan. Mi tammi ni a nani. Hey, hakkilinam boɗɗum. Wallahi ta laara ngam gorko men ɗo vaawi ma. A wara tawa mi nder suudu am a wi'a a nyaama mi neɗɗaaku. Tokkiram hakkilo. Ngam soynde semteende ɗo mi ɗo vaawi ɗum ha ɓaawo. An hunde meere bana ma a wara dara yeeso am a wi'a a wolwinam? Ngam a laari gorko am wurti ko? Kayyum waɗi a warata tawammi haɗɗo a wolwinammi, ngam mi wari mi tawi ma suudu ma peetel ɗo, ɓiira tukkumaajo. Masakiniijo bana ma wara dara ha yeeso am wolwinam ngam gorko am walaa ɗon, munyu ha o warta, en laaran ko tammi fe'ugo. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Amarya, ɗume tawi mo? Wallahi mi anndaa. Ɗume tawi mo a ɗo dari haa dow maako ni, a ɗo jooɗi, o ɗo wooka? Ɗume a ɗo waɗa ɗo? Ko waɗi ma? O wi o tappatam yaake a tappan mo? Ɗume waɗi ma a tappata mo? Ɗume waɗi ma a dufata mo? Mi sunete an fuu. Mi sunete wallahi. A dufa mo? Banni o woni. Naane ma onon ɓikkoy rewɓe je ɓe hokkata mon sadaka ɗo. Haali mon. Useni waɗu munyal le bébé am. Ta wooku, useni bébé am. Ta wooki min fuu mi wooka. Jotta a ɓangi a wi'ata sadaka ɓe wajjiri. Babu ko, wallahi mi sunete. Saalu dillu haa ɗo. Useni waɗu munyal le bébé am. Waɗu munyal. Waɗu munyal here reedu am. Waɗu munyal le. Ta wooku. Accu mo an kam. Ummu dillu le, ummu dillu, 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 mi wi ma ta suɗa, dillu. Awa. O wurto. Mi nani baby, waɗu munyal baby. O dillan. O dillan, mi nani baby, jooɗu, useni jooɗu. Mi nani baby, mi nani baby. Waɗu munyal. Waɗu munyal, useni ɓe dillan, o dillan. Jooɗu, baby, waɗu munyal le, useni baby, waɗu munyal. Mi nani, an kam ta daamu bébé am. Wojji ma wooɗaay. Wojji ma foti yetta sami min fuu mi voya a yi'am ɗo. Ta voyu, ta wooku le bébé, ta wooku le, to a wooki mi wookan min fuu bébé am useni. Bébé yawwa, bébé am useni waɗu munyal le. Yawaare maako ɓeydi ngesa be awdi. Amma mi resan mo haa o jooɗata. Min kam debbo ɗo o wurta saare ɗo. O dillan baby. Ta hafu, kafal on wooɗaay baby. Mi feecataa sam, mi heɓataa mi feeca. A walaa ɗum ɗo nyaami yam neɗɗaaku. Jooɗu an kam, ta wooku. Ɓiran jalturuujo. Kayye daada saare am, ko waɗi a waɗata problème be coccoro ɗo? A ɓuri mo mangu. Daraja ma on. Allah hokki ma daraja. A ɓuri mo duuɓi. A ɓuri mo faamu. Waɗu munyal, ta waɗu problème be maako. Gertugal daga julde sai julde. Bisimilla, reeta yonki am. Yawwa. Nyaamen kadi. Kai, ɗo je gertugal yiide on banni ɗo. Wallahi. Meeɗi emugo baabiraawo am. Mi wi mo nyamdu toy ɓe foti ɓe fondira be nyamdu aljanna. O wi yam, to a heɓi gertugal, a heɓi nyamdu aljanna. Allah de, min kam debbo ɗo tan rajjini yam saare ɗo. Kanjum waɗi to mi ɗo nyaama gertugal, sey mi nana bana mi ɗo nder aljanna. Non de. Allah. Da ɗum amarya, nyaamu geɗal ma. Hokkatama. Haba baby, haba. Kai, yiide gertugal. Ka gertugal weli ɓuri sembe. Waɗu no amin si bébé. Waɗu no amin si. Wala aybe. Ka. Kai to baaba saare am. Hande balɗe noy a sefnanay am? A yaha sooda gertugal, on ɗo jooɗi on ɗo nyaama? An a nyaamay gertugal wakkati sey ɓangal amin na? Na a nyaami gertugal haa ɗo na? Amarya man kam wala ko o wajjina on, hoosi taasaaje mon ɗo huuwira ɗo. Tata laakam dow huunde meere. Min ma je am ɗo wara mota mota. Ah, ɓii jawmu ceede? Baa maako mari ceede. Accu. Jaɓu geɗal ma dilla. Accu mo dilla. Mi haari. Jaɓu le. Nyaamo a tekka. Ah, ta jaɓu naane ma heyata min jora ai. Filtu saani maako. O dilla. O anndaa daraja gertugal amarya. O vooway nyaamugo haa kawye. O vooway. Mi vooway daraja gertugal. Mai gida. Na'am. Ko mi ɗo waɗina nawliiko am ɗo wooɗay. Mi ɗo lornina mo haala. Haanay sam. To ɓillay ma, mi yiɗi a duganam mi, mi yaha mi ƴama mo yaafuye. Allahu akbar, tarbiya himɓe aljanna. Ai a goɗɗo aljanna. Sina tarbiya gelen, moy waɗinta goɗɗo aybe, nden bo yaha tora mo yaafuye? Ɗo na tarbiya himɓe aljanna on, amarya. Yahu taw mo haa suudu, a hokka mo munyal, mi haɗata ma. Yahu taw mo. To, mi fotay mi haɗa ma. O ɗo haa suudu maako, dillu a tawa mo haa ton man. Ayye, mi yecci. Hay, Allahu akbaru. Masha Allah. Wai, wai, kaba. Wai. Ɗo on nasara ƴewnata matos. Matos. Machine namugo gurka. Sannu adda manga. Noy ngonɗa? Sey jam. Ko waddi yam haa ma kam, haa mi ƴama ma yaafoy. A waɗa munyal, a yaafa mi. To, mi nani. Mi foti mi nasta ɓaawo suudu ma mi yiiwa na? Ndaa ɓaawo suudu ma haa yaasi. To, ngam ɗume mi nastataa ɗo may mi yiiwa? Ngam naa ɓaawo suudu ma, je ma ɗo yaasi. Ok, a sali? A sali? A sali mi yiiwa ɗo? To waɗi walaa aybe. To, haa mi acca ma suudu ma kadi. Mi dilli. Sey yeeso. Alhaji Musa Baba Dakaje. Amarya am, jammin tan. A laari debbo ma ɗo du? Ko waɗi fahin amarya? O sali mi yiiwa nder ɓaawo suudu maako. Haa to o yiɗi mi yiiwa? O sali a yiiwa haa ɓaawo suudu? To en tammi waɗugo luguje kadi. Kay, haala luguje ɗo, ko haa yaasi meeɗen mo yaha waala heɓa acca min, en feesa, doole a yiiwa en waɗa luguje ɗo hannde. Maako. Ngam ɗume? Kanko nyiɓi saare man na? Accu mi yaha tawa mo. Moy anndini mo? Kay, jotta ka to a yiiwi kam en waɗa luguje du. To ɗo ka haa mi wara. Wallahi daada saare ɗo yahay. Ɓinngel ɗo ummi be daraja, wari tori ma, ngam o anndi adda maako, ngam heɓa o yiiwa haa ɓaawo suudu ma, nden a sala. En yottay wakkatiire ɗo be ma. Ngam man ndaa ɓaawo suudu maako haa yaasi o yaha yiiwa. To je yaasi man ɗon no vooɗi kam, o wara o eme na? To a looti laaɓi kam, o wara no ema ma je ma na? No a yiɗi o waɗa? A anndi amarya bo haani on babal je ɗo laaɓi, babal ɗo seni. To, ummu vurtu, tasbooje man ma he'i banni. A acca mo o wara o yiiwa, o feesa, o nana belɗum. A faami du? Ummu vurtu, mi umri ma on ɗo, mi umri ma a acca mo. A acca mo, hannde ɗo jemma luguje. Amarya? Na'am. To, yawwa, mi wolwini mo. Nastu, a yaha a yiiwa, hoosa wakkati ma pat a waɗa ko a yiɗi haa nder suudu man. Min bo mi ɗo reeni ma haa ɗo. A nani du, mi ɗo reeni ma haa ɗo, walaa haa mi yahata. To mi yiiwi ma be limce toy mi tammi sanjugo, mai gida am? Ɗum ɗon. Walaa, woodi limse je mi soodini mo, je maɓɓugo hunduko ngam mi nawliran mo. Limse man ɗo haa nder suudu, haa nder leeda. A yaha a suɓta je waɗini ma, a ɓorna, a vooɗa. Yahu yiiwu. Nasara rewɓe. Amarya barka. Be daada saare barka. Kay! Goonga walaa bana ma daada saare. Amarya? A laari ma bo? Mi yetti. Allah bana be ma tela fondi limse ɗo. Gorko am. Limse man takki ɓandu pat, huunde man vurti. No a laari daada saare, limse man vooɗino mo du? Allah vooɗinu mo, ta haaju meere, limse ɗo vooɗi habba, laaru mo, limse ɗo vooɗi way, ta haaju. Ha! Laaru, Hausa vi yayi. A yi no a ɗo ɗelkira, mi ɗo laara ma ɗo ɓandu am pat ɗo diwna. Hey, a'a. Oh, Allah ɗoftu konal ngesa, a acca mi ma mi feesa, eh? Allah mi ɗo laara ma ɗo suna, mi waɗa wup wup be ma, mi waɗa shaɓa shaɓa be ma, ash. Kayya de. Allah bo. Na ka ɗo ma mai gida. Jonta wakkati luguje amin waɗi. Ndaa bo mi walaa suudu, no en ngatta? A'a, an bo ko haa ɗo na sey en waɗa luguje man na? A'a, sey ni a yecca daada saare ma wurta acca en suudu. Ko ɗo fottinam be ma, a ɗo dayna numol. Ay ango be amarya sey nder nyiɓre, daada saare bo warta waala haa ɗo. O acca min suudu en feesa, en nana belɗum amin. Deydey, ndikka o wurta o acca en suudu. O foti ma o wurtay na? Doole maako o wurta o acca min en feesa. Mi yiɗi ma gorko am. Ayye belɗum. Yahu a warta kadi. To haa mi wara kadi. Barɗeele jonta mi fuɗɗata kuugal. O sali. O sali? Wallahi o sali. Walaa no mi toraay debbo ɗo. Wallahi walaa no mi toriray debbo ɗo. Walaa no mi waɗaay be maako ngam o accina amin suudu ɗo, je hannde tan o sali. O sali. O sali. O sali. Allah o sali. Accu mo. To wakkati wurtugo maako yotti, o wurtan be hoore maako. A anndaa o ɗo be saatugo niya. Accu. Taa ɓillu hoore ma, o wurtan. O wurtan be hoore maako. Taa daamu. Amarya wolde masay feere kam. Ango am kadi. Haa mi ittina ma huunde acceende. Hey, a accintam suudu ɗo na ko noy? A wara haa salon jonta ɗo a wi'a a accini amin suudu. Wolwu le mai gida. Aish, nde o sali kam en waɗa haa ɗo tan. A'a, o accinam suudu maako, hoota suudu feere ɗo. Sinaa mi moyna feere ma. Ɗume? Ɗume fahin? Mi accani mon suudu man. Yahe, yahe on. Be goonga? Goonga dey? Amarya na a nani? En dilla tan amarya. Kai! Nastu amarya am. A laari du? A laari naafikiijo man ko veetugo leeso o veetaay. Dakkiiɗo, dakkiiɗo meere. O ɗo? Goonga kam yahay. Taa daamu, mi wo'inan. Taa daamu. Ay doole maako o fa o hoota suudu to. An bo a ɗagga haa ɗo. Ɗo warti suudu am. Ɗo warti suudu am jonta. Bisimilla. Amma o saati hoore kam. Haa jonta o wurtay o acci en. Filtu mo amarya, ngara va'a leeso nana belɗum. Ango am, mi yetti ma. Min fu mi yetti ma be ko a hokkatam jotta ɗo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Masha Allahu. Barɗeele. Yaw, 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 ɓiyam maako seɗɗa lora. Warturu mo. Wallahi mai gida, mi somi, a huyni yam. To amarya, goonga min kam mi maanday wakkati man. Allah mi maanday wakkati man. Bannoy, a anndaa ko a waɗi? To, nde ni a non vi banni man, kana ni man tan. Wallahi a yotti gorko kam, a huyni yam. To, nde ni a non vi mi huuni ma kam, sey ke mi huuni ma man. Kai. To, foti wona man mi huuni ma man Allah, ɓandu am pat ɗo naawa. Mi somi wane. Kash. Wai. Hu. Ash. Nice. Amarya? Na'am? Na an wurti jotta ɗo? Ndey? Haa a acci yam ɗo mi jimbay sam. Kai, kai. Jotta mi laari goɗɗo vurti haa ɗo du? Goɗɗo ni? A'a, mi ɗo waali haa ɗo, mi wurtay. Ko hakkilo am on holli yam banni kam? Kai, wala ko ɗume amarya, wala ko ɗume, wala ko ɗume. Ɗume a yiɗi? Mi wari wi'ugo ma sannu be kuugal. Mi yiɗaa. A yiɗaa? Ok, jam kadi. Mistiriijo karamaajo. Kuugal Allah na kuugal ma. O ɗo toy? O ɗo toy? Gujjo man ɗo toy? Gujjo, mi ɗo ɗon wara dow hoore am. Ɗume? Kunga na ko gujjo? Gujjo na ko kunga? Sey to a laari feere. Jika a waddi Haba, mi mara. Laara kujeji kulniiɗum haa saare ɗo ni. Accu fewre. Wallahi mi laari ginnaaji ɗo hulna mi. Mi laari ɗawji mbooji feere ɗo wari ɗo hullina mi. Kanko fuu o wurti haa saafi, o wari o majjiti fahin. Wakkati on wari on emi am suudu mi sali ɗo, wakkati man on o fuɗɗi hullunugo am. Wakkati man o wurti nder saafi, o wi sey mi accana mon suudu man. Ɓii mallum, fewre voɗay. Accu fewre, ɓii mallum. Ni banni goɗɗo ɗo waali a wara a sarga ɗum wa'i a ɗo woka. A ɗon na karamaajo man, ta ɓil himɓe, ta meetu fu maɓɓutugo hunduko ma a nder saare a ɓilla amin. A'a, wai amarya wari haa saafi, a laari bilbildu, a acca fewre. Baaba saare, mi ɗon haa cuisine mi ɗo huwa, o wi o wari o hofna mi. O ɗo waylita o dilla, sey mi nani yaare na ko mbooji nangati yam. Min mi anndaa, ndaa jotta kosngal am ɗo ɓuuta. Wato jotta o warti ginnawol, o warti yaare, o warti mboodi, o ɗo wara ngata ma, pat ɗum fewre ɗo kam, haa to a ɗo vurtina an kam, amarya. Daada saare, accu fewre, accu fewre ɗum haram. Wayyo Allah am, noy mi waɗata laara ginnaaji man? Ha? Wala no waɗata mi laara ɗo, wala no waɗata mi laara ɗum je fewre, ngam ɗo fewre on a ɗo yecca ɗo. Ndaa mo ɓaawo ma, ndaa mo ɓaawo o wurti, laaru mo, ndaa mo. Amarya ma. Ndaa mo, ndaa mo, moy, moy, haa toy, haa toy mo? Hakkilin hoore ma, toy, toy, toy mo? O majjiti, o walaa ɗo, o dilli fahin. Wallahi mi soggete maro to a meeɗi fewugo ano. Ɗo na vonnugo innde on na, a yiɗa vonna innde amarya meere. Wallahi Baaba Sara, mi laari mo, mi laari mo. Min kam mi sambe kujeji bannin ɗo. Mi bari ma, mi bari ma, ta meetu wonnugo mo innde. Sey mi waddata mo haa nder saare ɗo, be ma mi sawari, a wi Allah on wi, annabiijo on wi, nden jotta a woɗɗi a wartiran karamaaku, a wi a waɗi ɗume ɗume. Ngam jotta a laari alaama, mi sanjay, ngeendam ma mi sanjay, haa mi fuɗɗi fowugo, an a yiɗi a waɗa sharru ɗo, a hakkila be am tan sokkete fowndu. Allah holla ma ko mi laari ɗo. Allah maɓɓu kundugel ma nder saafi. Wallahi ta meeti nanugo daande ma saare ɗo. En ɗo jooɗi joonde jam, a hoosi masiibo ɓe ngeddo a waddani men haa saare. An on masiibo man, ndaa jotta a ɗo haali ɓaŋta daande, keddiraaɓe wi'a mi ɗo tappa ma, ko mi meeɗay waɗugo, a maɓɓa ka, ta mi nana daande ma saare ɗo fahin. Daga a waddi debbo ɗo joonde jam walaa saare ɗo. Sey ginnaaji, sey masiibooji tan goɗɗo laarata. Allah he'anam. Useni, useni, accam, useni. Mi haɗay ma jooɗugo saare gorko ma, useni. Ɗume mi waɗi ma? Useni, useni, mamu. A wi'a gorko ma seere, nden bo jango a wurta saare ɗo a accana mo. Na mi wi ma wurta saare ɗo a accanam? Wallahi mi yahataa. Non a wi? Mi wi man. To, sey to mi wartiri saare ɗo jahannama. Faasikaare ma be karamaaku ma pat a ɓuray Allah. Mi hokki cifi am haa Allah. To, ndaa ma ndaa yam nder saare ɗo. En laaran mo on tammi jaalugo. Ko ko mi laarata sinaa hayru. Wallahi daada saare, goonga ma, woodi ko ɗo saala nder saare ɗo je min man ma min faamata ɗum. To, alhamdulillahi, nden ni a faami, goonga mi yeccata ma, mi feway ma. Na a laari goonga am? Woodi hundeeji je ɗo saala haa nder saare ɗo je mi heftay sam, je naane wala banni haa nder saare ɗo. Ko no a yi an fuu? Baaba saare am, yeccam, haa toy a focci be oo ɗo a ɓangi mo? A andi na, goonga mi fewi ma. A ɗo maandi yaadu am je mi yahi Tibati ɗo du? Haa nder moota wartugo ma non en fotti, haa ton en fuɗɗi haala yiide, en fuɗɗi waɗugo programme ɓangal ni ma non haa a laari mi ɓangi mo jotta ɗo. Haa toy wuro maɓɓe, a yahi a laari saaro'en maako na? To, no o wi am kam, saaro'en maako pat maynaama. Ɓe maynaama. To goonga, min non yahi taski, min non taski ɓangal, mi tefi bo waliyi maako, ɓe har kaɓɓini amin teegal on mi waddi mo saare ɗo. A wi'ay am ɗum ɓii jammo ceede na? Na an wi kuje maako ɗo wara nder moota? Wato a faamata. Daada saare, goonga mi woli banni tan ngam suna ma. Wallahi mi anndaa saaro'en maako. Allah, mi anndaa saaro'en maako. Ɓinngel debbo ɗo mi ɗo laara ɗum ginnawol on a yahi a ɓangi. Ginnawol fahin? Ginnawol man ma ɓalewol a ɓangi, kallungol. Ka. Jotta noy en waɗata? Ka, an na ɓii mallum na? Ko a hulata? Min on ni hulata. Wala ko yaali ma an. A dasina min ayaare irin ya Laɗiifu en be kun fa yakunu en ɗo pat a dasa. Baaba saare, jonta ma mi ɗo waɗa. An ka a yiɗaa ma juulugo ma. Jakkonta en hawta en darana ngol. En tora Allah. Juulugo kam na mi ɗo juula na, daada saare. A meeɗi laarugo jumɓaare tawi yam haa nder saare ɗo? Tum na mi ɗo yaha juula haa juulurde jumɓaare man na? Kayya baaba saare, daga jumɓaare haa jumɓaare a yahata juulurde, a yahi a waddani min masiibo jotta. Wallahi fasikaare a ɗo waɗa. Ɗum fasikaare on. Noy a wiyata wai o warti ginnaaji, o warti ɗume ɗume? A non ginnawol, a non bilbildu, a non kunga man fuu. Banni tan a yiɗi a fasika amarya am. Wai mi laari ginnaaji, ɓalejum, mi non mboodi, a non mboodi man. Ko moye andi baa maako diskuɗo on haa nder wuro ɗo. A laaran bo kuuje je warata camion camion haa nder saare ɗo. Kugal meere futere nder ndiyam. O waɗay ma ko ɗume a wara a fasikira mo. Hey, ɓii mallum, mi nani ko a wi'i. A wi'i minon ginnawol ɓalewol du? An on ginnawol, an on ginnawol ɓalewol. Mi yecci ma wala ko a foti a waɗa mi. Mi ɓii mallum, wallahi a fewa. Hey, hey, ta wolwu no amarya am banni. Mai gida, ngam Allah a accam mi volwa. Na jotta a jooɗi a ɗo huɗa mo haa ɗo? Ko malla ngam a laari voojugo hunduko maako ɗo? Ta waɗa mi sharru. Nde mi wi'i o ginnawol, nde a wara a ɗo waɗa am fewre, a ɗo wi'a, way, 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 mi wi'i way, way, o ginnawol, a waɗi noy, noy. Fewre on amarya, ko ko mbiimi. Wallahi to a meeti volugo haala feere ha ɗo ni mi seera ma. A waɗa yaasi. Baaba saare, wallahi to ni a wi'a a seeri am kam mi dillan. Amma o ɗo wooja hunduko ɗo kam hulnata kam. Wallahi mi hulataa mo ko seɗɗa. Hakkilinu hoore ma, mi ɗo laara daraja be mangu jooɗo ɓe ekka goro ɗo. Waawu. Mai gida, ta laaru daraja maɓɓe man to a yiɗi. Yummu, yah waddanam ndiyam. To Hajja. Jonta mi hollete mi ginnawol ɓalewol may be goonga. Ƴummu a wara jooɗa haɗɗo. A ƴummata? Mi sali ummugo man. Amarya, nda ndiyam a emi go. Na ɗo ngiɗmi. A andi ko mi yiɗi? Na a ɗo yiɗi yam? Mi yiɗi ma. A ɗo yiɗi yam du? A yiɗi jooɗugo be am? Mi yiɗi jooɗugo be ma. Mi yiɗi mi ƴama ma huunde feere. Mi tammi bo a waɗan ɗum jonta jonta. Mi yiɗi a yaha seera debbo ma. Ƴamam ko a yiɗi pat mi foti mi waɗina ma. Amma banda ɗo, mi fotay mi seera mo. Mi fotay mi seera mo sam. Banni a wi'ata? Banni mbiimi, ɓingel debbo ɗo, baa maako ɗum mallum baam. Nden kanko jangni yam. Nden o hoosi ɓingel maako hokki yam amaana, mi fotay mi yewa alkawal maako. To, mi nani. Hokkam laawol mi saala. Baaba saare! Ɗume, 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 ɗume fahin? Min kam mi somi, mi somi. Mi somi masiibo ma, mi somi. Mi laarata ginnaaji man. Mi laarata. Mi sali laarugo ginnaaji man, mi laarata ɓe, mi laarata ginnaaji man. To ginnaaji man on ma, baama on yerɓi ɓe. Na o mal bude na? Naane ɗo o wi'i mi wara mi jooɗa ɗo, mi sali. Sey o dasi am be saafu maako, o sigi am ha ɗo. Nda jotta ko ummugo mi waawata. Ɗume? Ummu kadi, na ɗa ɗum na? Caru meere nda a ummi du, a ɗo jooɗi be pooɓe ma, wi'a ɓe haɓɓi ma. Sina fewre jotta de mi dasi ma, a ummay a dari na? Sina fewre meere je. Min ni mi bari ma acca fasikaare, fasikaare vooɗay. A nani du? Mai gida, wallahi sey to a ƴewni mallum wari ha saare. Mallum na ko boka? Wala mallum je mi ƴewnata ha ɗo. Heɓa wara wi'a mi hirsa gertogal ɓaleejum. Min kam mi somi, mi somi masiibo ɗo, mi somi. Ayye. Ta yahu ko toy, saare gorko ma ɗum aljanna ma. Reena mi ɗo wara. Tooɗi, mi nani baaba, wala haa mi yahata. Mi ɗo jooɗi reena mon. Hofnanam inna.